Heri na amani dju yahanyu, anyu ntsi wangalizi watukufu mdunge matangazo ya ORTC. Hafla ya uhashirisha wakazi dju mwa mwendeleo wa humkontsi wa twaifa yendeleya emfumbili ho Mitsamihuli mdjini. Yendeleya harumwa mdji wa Nkurani ya Sima, esherehi ya dunia yahe midji ndze. Majadiliano yakaundjia harumwa mkade wa esherehi ya dunia yaho mwano ne zitrendwa za pewu zidjirisiziwa ye mdrumshe, yendeleya harumwa mdji wa Kwambani ya Washili. Zinu mwengoni mwa zimada mshindzi zahimise taarifa habari yahatru ya makati yanu. Ye raisi wahe daula Azali Assoumani halahiki ho Beit Salam ya mfumoraru yinu, e balozi wahe ntsi ya Farantsa usoni mwe Komori, Bibi Jacqueline Bassa Mazouni, ne wahe daula ya kinantsi ya Chine, Bwana He Yanjun. Omshirikiano baina ze ntsi zahawo ne Komori zika mwengoni mwa zaka zashindjia e mahadisi baina raisi ne balozi wanu wo waili, ikao haina mdzima halahikiwa mbali yenu ujumbe yadungana nuwo. Salim Abdallah Zarkashi ne matalazuzi ya Said Ibrahim. Zeni djumbe mbili zinu zilahikiwa ha undro ndzima ha ndzima, yatrendelwa ni Jacqueline Bassa Mazouni, ha mwando daona e madiplomati wa Farantsa, harumwa omonano eza kabaoni, ndele suala la usaidia ombasa uwo hazi ha faida yaho shababi. E balozi habalia Général Clément Bollet, ili yadje yaonese mhuu wahe daula projet ikao ngeniyo yaifanya harumwa ntsi zindji, haswa harumwa ze ntsi majirani, haifanya Bushini, sha haswa handjia harumwa le bara la Afrika, projet iyo haifanya Côte d'Ivoire, haifanya Burkina Faso, haifanya harumwa ntsi zindji za Afrika. Donc, hadja yaonese mhuu wahe daula e projet iyo, projet ya service militaire adapté, hama nde ya Farantsa, sha hususwani zahusu formation professionnelle, za usoma hazi harumwa cadre ya kidiscipline ya kimilitaire. Donc, yo projet ikao yo uvaharwa ne le jeshi lahe ntsi. Baanda omlahikiwa waho ujumbe wa Farantsa, isabiki idjiliya He Yanjun, ikao ngaridjo subuti rambe inu mara ya mwando yalahikiwa wo baanda yaheleha le barua la mlahikiwa lahahe. Eza kabaoni baina ye raisi wa daula na He Yanjun ndazinu. Ika shabaha balozi wa Shini yaonese utayarifu ha mara ya saya wahe ntsi yahahe ya uka bavuni mwe Komori harumwa e faliki ikao nde mhuu wahe daula yaikaza yahe émergence 2030. Haonesa utayarifu ya utsanga harumwa ombasa uwo, e akiba, harumwa ze infrastructure zitsongezao e développement ifanyiha, donc ndeze ndzia, ndeze port, haonesa utayarifu wahe ntsi yahe ya ukaya ubavuni mwe mhuu wahe daula, ili e émergence ikao ndo yahabiliwa indje ndziani ha namna mbenufu, ha faida yaho wa Komori no mwishiliano baina yaheze ntsi zo mbili. Harumwa emionano inu, ndo uhakikisha uka emabalozi walahikiwa ne mhuu wahe daula waonesa outayarifu wahawo wa utrina shiunu ye siasa ya mwendeleo usoni wa ankiba na maesha yatrilwa ndziani ne sirikali ya Komori. Owakazi wahe midji ya Kiblani na wahe mabavu ya saya waka udjihundra emfumbili inu iho Mitsamihuli mdjini, ili ulahiki raisi wahe daula na humhakikisha ya ukaya ngwaungao mhono omwendeleo waho mkontsi wa twaifa. Mkontsi ikao omuhimu ndo ukaya pvofanyishe mjimliso wahe maha 42 randzi ye Komori iliyo daula huru, ha utsaha waone zakiri ne zatukiri ha ufikiri ya maudu ndjema yahe zidjao. Samir Abdulwahid ngurinikao windji wa maelezo. Djihuzamu wahe wakazi wahe Kiblani he mabia yontsi harumwa ye hafla yinu, nge hakikishao omungo mhono hao ye siasa ya maendeleo yatsengwa ni Rais Azali Assoumani. Zihutuba zatekeleziwa ho munasaba unu zishindjiha harumwa mada ndraru. Miongoni mwa izo, nde maendeleo yahe ntsi no mkontsi wa twaifa ne Komori pvanu no mwaha wa 2030. Ngari harumwa mkontsi uwo, azobira heri kamgwa bentsi. Mwambeni ukaya zabwa pvanu ngamziredjei na mkeradhi ukaya iyo ndrongoo nkuu, ukaya harumwa ye tarehi yahe dunia kamili, hususwan ndauna Afrika, basi nesa pvalo mkontsi wandru tso usaka eza zidi hindri. Eza zidi hindri. Hata pvo mndru anazamba juzi Marekani, wanangalia heli inu. Sha tsena kabo, nde kabala mndru tsu habari ndrongo. Tsiru habari tsono, secrétaire général tsimwambia. Ka ngarifanyo assises mwandzo dje urisaidie. Habe hamndru pvanu. Basi mndru anamba ukaya pvala ho hudja. Harumwa ukati ka hudja ndje ni ridjibu izila wahamba. Sha tsi kandza ndje tu eza zidi hindri. Yatsi unu kapvatsi za zidi. Basi hanamba ukaya inu ndrongo nkuu, idjo ndja harumwa etarehi ya ntsi yahatru. Nonge narombe Mngu eka Mngu apvendze, entsi yahatru ritrie harumwa tarehi ndjema eka Mngu apvendze. Ike si mengoni mwa wandru djo kawana hata etarehi yo ibaki ike ya kweli. Upande wahe raisi wahe daula hahakikisha uka, kwa mndru hawi nkudisha wandru, reka sha siasa hau sha raiya shidjo pvwa nafasi, ifanye ndrongo zidjo uredjeza yentsi dingoni. Pvanu Mnyezi Mngu harinka hawasu si wanadamu. Hauka, si nde she nyama idzima, Mnyezi Mngu haridjaaliya ka mndru udjuwa ubadili ndrongo mndru asifikiri, hau ndrongo mndru afanyao. Iyo neema Mnyezi Mngu harinka. Lemana uka tubu, ustaghfir. Sha kudja parisha isimba, waona namba ngwa changer constitution. Hauze mpunda, waona namba ngwa changer constitution, kudja parifanya. Si wanadamu, Mnyezi Mngu harinka ye hikima iyo. Mengele ukaya wo mwana hatru. Yalaho ya hadja na ze fikira izo na mumpare mumwambiye. Haraka utubu. Haurudi wendza hubushi. Ba mimi, tsina uka Mtsudje, none bari djiri harumwa mraya, na bari bari kana hundra mdji wa Mtsudje. Ndapvo rarenda. Karina uka harumwa bavu, mdji fulani hundrwa ni baya ridaze, ndo mdji ula, eza renda, kamdjaone zadjiri. Apvaha watoto kwatsu daura mpira, ekipu mbili waro mpira, emidji wa wana hata wapvulane zitswa. Basi pvanu ha usikitifu, le baye kalidjiri, lo kalitsunguwa. Bahi na rentso mzaha kwezo. Omkabala waho mkontsi wa twaifa Azali Assoumani, haonesa usikitifu waheze janibu za siasa, zafuta wandru hawo harumwa le baraza. Ho upande unu, hatsaha warenge ze plasi zahawo, ha faida yahe ntsi. Raisi Azali hasisitiza uka, raye re sirikali yahahe, wahimi washangirizi waho mkontsi, amma kwatsina amri. Emakungumanyo ya daula pvao, ngwashangiriao na udjorenga haina zidjo ulawana hamo mkontsi unu, wazitre ndziani. Ye janibu ya siasa radhi ipara watrangazadji habari ye mfumoraru yinu harumwa monano hunu Moroni. Ye madhumuni yahao ndo hunishiya le tengo hadhwir, utayarifu wahao wa hunga muhono ye hawa ya siasa iliyo ye makati yanu, no mwendeleo waho mkontsi wa twaifa. Kassim Suleiman na Mustafa Abubakar waka hadhwir, Mohamed Mwinyali Albinos ngwariniko wendji wa maelezo. Usoni mwa owatrangazadji warenga funvu oharumwa emajadiliano yahe radhi, Houmed Msaidié haonesa emasikitifu yahahe ho mdjivuro wa baadhwi za janibu za kisiasa zahe opposition oharumwa omkontsi wa twaifa. Na holiho ndaye kazidjapvira huka waredjeyi yezili zahao he faida nkuu yahe ntsi. Ulawana ne midjitamko yaheze ntsihu za mwiso zinu ya Gouverneur Salami Abdou Salami, Midhwar Sagafu ngwambo tsi haki. Na upande unu, ye sharia sha daula ngisho ipvenufu djumwa haina mndru ikao ye azma yahahe ndo udanganya usalama no udzima wahe ntsi. Salami gouverneur katsina ye furswa ya uziya daula ya kamili, wala isiwa sha kamili, uka watsire fikira ya utsongeza e daula ya Komori ibasauhe. Haizo upande uwo narilawe daraja ya uka ngapvo autorité de l'État, ngasina constitution, ngaridjuwao uka mndru yatriya fikira za uhanyisa wa Komori, za utra kutuzi, wo nge harumwa halatu, nge harumwa dhambi, ka wo nge ne ze hukuma za ulazimu. Haizo ngamfikiri, naritsi nike wandru furswa wa lazimu wakenizo, na we maraiya, inga si harumwa ntsi ya demokrasi, ilazimu wadjiprononse. Ulawana nele suala kuu lahe tournante, bila shaka, ngalidjo udhukurulwa oharumwa omkontsi wa twaifa. Sha hata ridjo waswili usiku uwo, ye janibu ya siasa radhi ngeonesao ye maoni yahao. Kweli ye ndrongoo ndzima yaoneha uka e tournante ika ntsongeza ndjema, nde paix sociale. Ndo uka rienshi harumwa amani, e maha 15 yinu. Izo nesi ya pvanu ka e tournante yinu, yo udjwa ubaki. Sha eka hubaki hayo, tsi nde namna iliyo. Ngaridjo ibadili. Ika owendji wa Komori, wamba ilazimu rigarde. Sha kwana ukubali uka ibaki he namna iliyo. Mtuminisa ni mfano mtiti, karina ukubali tsena waredjei primaire. Za uka mdji, ulona mwana, harumwa isiwa, wandzo wambe président. Reka nge ne feli, reka nge mwade, reka katsina maarifa ya urumia daula hatru sha upvo walo wendji. Harumwa she isiwa isho, yalona famille ndji, ngwatsukutu djo mwempoze président wahe daula yahatru. Mbapvi yo karina kubali tsena. Ndo esheleza ukaya ye janibu ya siasa radhi, nge fikiriyao ye amani no utulivu wa yontsi, na ngwambao wadjau ukaya ye maudu ya yontsi ngiyo muhimu wadjau wandru waifikiriye ili uhantsi mishindji madhubuti ya utia yentsi harumwa maendeleo usoni. Ha munasaba wahe sherehe ya dunia yaho mwano ne zitrendwa za kifujari zijirisiziwao ye mdrumshe ne mwana mtiti mwanamshe, pvendelea harumwa mdji wa Kwambani ya Washili, majadiliano yakaudhukuru e mada yinu. Ha utrendelwa ne kumsera adhaminishiwa usawa, e majadiliano yakaya washiha djumwa ze tartibu ne ze biswara za utsungesa wandru washinde wawane ne zitrendwa za peu zinu, e dhwamana yahe mdrumshe mfanya siasa, ne za ladhimu yatekeleze harumwa mkontsi wa twaifa. Said Ibrahim nguriniko windji wa maelezo. Wandru washe warenga funvu harumwa omwonano unu, waonesa ye masikitifu yahawo uhusu ye mdrumshe uka katsudjitekeleza harumwa ye siasa, wadjau harumwa ezitrendwa za peu zirendwao ye mdrumshe na ne mwana. Mrite huyu, mriwonese namna ikao, yewe mwanamshe akidwaziwa, emana mana mana mtsotegelo warengelea mtsondo uka, yewe ni jalele na miyo hata na tunda mana leo kama nombiende na yunde hindi. Na wezo ndizo mwadjo handza rikewo marengwe. Eza kalwa mili, tsidjo handza niwonese mbapvi yaho, ukaya hama ndo kudja rufanyiwao, wana. Mimi, ngamdjuwa hama nde heli ndzadza hatru ya zonesa ya ukaya ze famille wizo, nde wazingoro, ukadamisa ze ndrongoo zilizo hasili bahana. Hauka o mahakama ze ndrongoo kazitsurengeha heli ya lazimu. Même wao wadjipermettre ani wa conseiller ndo mana ukaya yatsi, yarenge mapesa parce que kuna ndrongoo ndjona. Donc, tsidja handza nyinyi. Wandru wahe jari, msaidie, harumwa ye mahakama, harumwa ze commissariat, wahashirishiwa nane mapara, sisi madhwamana, rihashirishiwa harumwa ze ndrongoo zinu, haukaya sisi ngasi madhwamana, ngaridjo uzisiwa, na wao ndo wana hatru, razaya, ndo wandru sawa ze ndrongoo. Ye komisera wa jari, haonesa ye plasi ilo na ye mdrumshe mkomori, harumwa ye maendeleo yahe yentsi, na no muhimu ikao, ngudjo kanuo, harumwa ye mikontsi ya twaifa ya uonesa ye maha 42 ya uhuru. Holiho ndaye, ye mdrumshe nge ladhimu yarenge funvu hakuu, ili yentsi ishinde ibasauhe pvanu no mwaha 2030. Rionesane place ya mdrumshe harumwa yeze assises ziliyo, nana ukaya wandru washe nge lazimu warenge funvu harumwa ze assises. Tsi bahi nge lazimu rihashirishe hakuu wandru washe harumwa ze haki zahao, nana ukaya watanabahishiwa, tsena ritanabahishane, ukaya si Wakomori ngasina haki zahatru ziliyo, ikao, ha kinyume ne wandru washe, wandru wadjina wahe dunia, sisi ngasina haki ikao, mashallah, alhamdulillah, ngarizishukuriyao. Sha iyo ketsutsongeza ya ukaya karitsaha za saya raindjeza. Événement hama nde inu nge marqué o tournant kuu, e révélé o masiwa yahatru, e rôle yahe mdrumshe mwashili, harumwa maendeleo ya Komori. Donc, kapvatsi ndrongoo zindji za hamba, kapvatsi ndo remercier commission ya jari, nde shuwa ifanya inu, ikao ngamwihundro kayo shuwa pertinent hako, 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 hako. Na hadisi ngendelea ondo, radjawaliki washanga sina témoin si wandru hulu. Donc, na udjoka, ndrongoo zindji suka ngasi satisfait hako, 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 na démarche ya madame. Oya ritsungu, ya lancer débat yahe ze assises usoni mwa wandru washe. Lancer débat yahe maendeleo usoni yahe mdrumshe. Ya tsungu mdji wa Kwambani, ni retour susu. Parce que wazade wa Kwambani. Nano washili, wo miongoni mwa ma pionniers wahe développement yahe mdrumshe mkomori. ndo udjuwa uka ye mdrumshe wayi nde mdzadze wa hayina ndrongoo. Omrongo funvu hahe harumwa ze ndrongoo za siasa nguwo muhimu, huka yarwa dingoni kazitsi aula. Ngiladhimu waye. Maha 28 no mfariki dunia wa almarhum Rais Ahmed Abdallah Abdurahman, ye sherehe yendeleya ye mfumbili yinu. Barnamaji mbali na mbali za kidini zitayarishiwa ili utsashiya maghfira mrehemu mlo wa Rais Ahmed Abdallah Abderemane, mbaba wa ho ungwana wa Komori. Ho munasaba unu wajau, shama la kishababi lidjulwao ha ismu ya Mouvement des Jeunes Avertis lijimiza majadiliano yakaudhukuru uhayati wa almarhum. Le shama umoja lirehemu ze ngayo zapvulwa harumwa yentsi ni mrehemu mlo na hususwa ndapvo yakaya leo yinu heze juhudi zahahe ye Komori ngiyo daula nyiungwana. Ndo wonesa ukaya mrehemu mlo wa Rais Ahmed Abdallah Abdurahman hantsi tarehi muhimu harumwa ze ankili za hayina mdjeni, holiho nde zafanyishiha harumwa ye Komori, ungwana wa parihaniha watsina taabu itsokao yontsi kinyume ya ntsi zindrwadji harumwa ulemengu. Harumwa mva wasaya wahe taarifa habari, ye mudiri jimla wa pvili wahe la duwani, Sheikh Halidi Mohamed, hajitamka uhusu le suala la ukaya ela duwani ngiyo hali na ulawana naye emagari wo msi ne alcool, wizo she ndo zaheziwa bei ya ho mlipvo iho la duwani. Hautsaha rihundre na maelezo zaidi, watsasi habari wahe ORTC wamsuali naye hajibu he namna yinu. Kinyume nizo ndo ambao, sha ze changement zafanyiha, nde magari ya occasion, kao ngayo ha windji, ngayo na problème zindji, yao ndo ya ndji za mbapvi, harumwa ye loi de finances. Apvo nge ne alcool, ne ze cigarette. Sha kinyume izo ndo ambao, ka zindru pia ziheya, zindru pia izo ndrabo kazijaheya. Kada zoangalia, apvo magari nyumeni kajaheya. Sha apvo sha heya mbapvi, ndano magari ya ambao véhicule de tourisme, ya heya, yaka 500 000, ya forfait. Ema ya volant à droite, ngapvo katiba ikao ngalifanyihao, ili wandru wazie magari ya volant à droite, yao wandru wandao wayazie, yao wandru yazilo. Kweli, harumwa yentsi, actuellement, ngapvo, au niveau he douane, ze importation ngizo zibaisse mbapvi. Apvo ngandzo wandru warekebeshe, wandru waeleze maraiya, wandru waeleze ma opérateur wahatru ka pvanu kapvatsi upeu pvanu, sha inu loi de finances ikao yendjeza mbapvi, sha tsi nde zindru ikao wanadamu ngwao ndziani ngwazambao ka ndrongoo fulani ziheya, ndrongoo fulani ziheya, izo ndrabo kazijaheya. Kandelea ne taarifa habari yaonesa ukaya le kungumanyo la heya na utundi waheze famiyi harumwa emidji ndze lisherehi mfumontsi harumwa mdji wa Nkurani ya Sima, usiku wa dunia wahe mkazi mmidji ndze. Ne hafla yatayarishiwa ho munasaba unu, ika itsanganya mawakala wahe makungumanyo ya kiraiya na wakazi wendji wahe bavu inu. Ahmed Abdallah Hussein na Ibrahim Kababo waka hadhwir na rudunge maelezo zaidi. Ha ugharamiwa na usaidiwa ni makungumanyo wendji, mengoni mwayo ndo Umoja waheze ntsi za Ulaya, le jumba la kibalozi la Shifarantsa, na makungumanyo ya saya, ha uvirilia harumwa le jumba laheze hazi, le kungumanyo linu litso la sirikali ye madhumuni ya mwando yahao ndo usomesha na usaidia wana zijana ha uwatriya harumwa hazi. Mengoni mwe misomo wakohwilishiwa ngapvo indjiyao harimwa wo mva wahe le dima, le bundo, upisi na utsungadji zinyama. Ika shwabaha hosoni mwe madhwamana wahe le kungumanyo linu la uonesa ze hazi ikao ndo wazitriya ndziani, na nizo ikao ngwaombeyao wazitriye ndziani. Muhimu yahatru nkunkuku, ndo usana ritriye ndziani barnamaji za uka ripange wanaziwana wahatru wadjo ukaya ngwao ho midjini kwatsu soma, hau wanazijana ikao ngwalengeyao wasome mbeza hazi za mihono, ili riwatriye ndziani ya uka riwapange, wadjau tsena riwafikirie namna za ukaya wahundre mbeza hazi wafanye. Izo rafanya ye handani handani ndo ukaya pvanu ye fédération inu ikantsi, karamba fédération ikantsi ha maison familiale rurale. E muhimu ya mwando rishindi ritriya ndziani o mahalani ho ngapvo centre de formation. E fédération wawana hena bwana zontsi pia, watsaha msaada, ikao riuhundru ne FSD, Fonds Social de Développement, hunu ambassade de France, rende risaidia ye namna ya uwaha ze nyumba zahatru, be shwara haka zidjatimu, isaidia namna ya uka rihundre mbeza zana za ukantsi. Le kungumanyo linu liwono le djuwa mwaha 2012. Ne faliki ya pvili yahao, ndo ubuwa majumba ya misomo harimwa ye ntsi kamili, ha madhumuni ya usaidia owanazidjana wahundre mihono ya hazi na uwana no ubure hosoni mwao. Omkazo kifu wahe hafla owarenga funvu wahe nshimizino ya kitamaduni, yakauwaruhusu waindjiliye mapesa ili washinde waendelee neze barnamaji zahao he namna ya lazimu. Rika uyenshi ye sauti ya Salima Amada. Mva wasaya wahe taarifa habari, idara ishuhulihanao ne hifadhwi ya hulanga, hususwan wa msiru, pvwadzima no ushangirizi wahe AFD, kungumanyo la Ulaya lishuhulihanao ne maendeleo, idjimiza mkontsi wa hazi waka utwalia namna ya uwana neze hatwari zikao djihiri harumwa wakati wahe mibadiliho yahe hawa. Kasim Suleiman na Mustafa Abubakar waka hadhwir, ha mara ya saya na rienshi ye sauti ya Salima Amada. Miva minane, mengoni mwayo nde wahe le dima, wo ulozi, ze ndzia, na ne namna ya uswarifu ha undru ezitswa zambwa nde yatsaulwa ne idara yadhwaminishiwa ulanga ili ufanyiwe mitwalaa inu. Ye madhumuni ndo upanga ezisabu harimwa ye miva inu ili uona ye namna ye daraja ye ntsi iliyo ha uvirilia harimwa opvama wo ulanga. Hotsauwa ye miva minane inu ika wajibu. Holiho haini wakati pvwandzo pvwatrilwa barnamaji ndziani, ye shartu ya mwando ndo ufanya mitwalaa yahe miva inu. Inde mana ikao ika wajibu hotriya ye mitwalaa inu ndziani. Ha wajibu ya ukaya, haina wakati wadjo hudja, haina wakati djo kana bailleur, ngaritsaho rifanye, ani wandzo wa financer projet, sha rihundre ukaya étude isa ifanyishiha ngiyo prêt, sha karitsufanya étude, nge sa iyo ridje ri élaborer projet. Halafu ikao rilatsa wakati. Wakati ikao tsongese mapesa ikao ndo lazimu riyahundre, rifanye ze ndrongoo, rika kariwahi rayahundru wakati uhisa. Halafu riono maslaha ukaya kairi ridjipréparer na kabula, rifanye ze étude rehentsi, nge sa iyo haina wakati ikao ngapvwadjo hudja projet ya développement, sha étude ngiyo prêt, ngari lancer ye processus ya hu élaborer projet. Zihazi zinu zigharamiwa ne mbawa ya kifarantsa yahe maendeleo usoni, niyo isa yendeleya harimwa she isiwa sha Ndzuwani. Ngedjo hendeleya wajau harimwa she isiwa sha Mwali, ili ye madhumaniyo yanu yatsahwao ya upanga ze shartu zontsi zitrilwa ndziani ha madhumuni ya ubuwa barnamaji zindji za maendeleo pvanu ntsi juu. Ngarendeleao ne taarifa habari. Wakazi wa mdji wa Salimani ya Hambu wendelea na hazi za urekebesha le pare la zingiza omdji wahao. Ndzia ikao yo usahilisha kabisa omzungulio waheze bidhwaa harumwa omdji unu. Emabeya yontsi ya homdji haini mdzima ndao harenge funvu ili utekeleze wajibu ya sawa naye. Ahmed Abdallah Hussein na Ibrahim Kababo waka hadhir na rudunge melezo zaidi. Haugharamiwa ni mapesa yaho wakazi waho mdji wa Salimani nano usaidizi waho wamanga wahao, ha mapesa ya kiasi wa milioni 17 za shikomori, zihazi zinu za utriya sha ikombe zika zihudhurisha wakazi wendji waho mdji nano wahe midji majirani, wajau nano wahe le jeshi la twaifa la maendeleo. Ye anzima yinu ya hweneza she ikombe harumwa omdji, ndo usahilisha wo mzungulio waho wakazi nane ze bidhwaa zahao. Shinu shwabaha wajau sha upara wo wandru wontsi watekeleze usaidizi wahao harimwa wo mbasauo wahe midji ili unika sura ya ndjema ye midji yahao. Zazina mandi namna zifanyao, namna kadwa razipanga, na mweli yoka harumwa Komori ngasina taabu ya ndzia. Badi ya rahundra ka wanashe wa uzaya, wa hunu mdjini hatru Salimani Hambu. Ne ze hazi kaudwa ra mdji watru hunu mdji wa Shilozi. Wananyasi kaudwa wadjana weze mfi, ngwa treneo, e magari ya menyi hapia. Badi yapvo mdji wa Salimani warenge ze anzima zahao, wapare Ngazidja. Ritsanganyiha pvwadzima, ili wafanye misaada yahao, Ngazidja wadjibu harumwa majlisi. Mwenyezi Mungu adjaaliya kaya izo majlisi ya urifanya mwaha djana. Ama ye mapesa kadjadjoshinda, rishinde rirenge yala mashirika, ridjihundru rirenge ze azma, ya uka nge ladhimu ridjitiniye pare yahatru, he djasadi, ne ze azma za kiwatwani. Ngaridjuwao ka ye fonds rilo nayo iyo kayina utimize hazi, sha rifanya msaada waho wananyasi walio pvondze, wananyasi walio pvondze, ya ukaya ranyisa hazi inu, mana hazi inu runda ritsaha wandru wendji. Ngapvo warifanyia devis ya 95 millions, ngapvo warifanyia ya 85 millions, sha riono ka heze ntsida rilo nazo, riono ka narirenge mbapvi pvo kondo rilo nayo, raihundra harimwa majlisi rafanya. Hazi inu hama nde heli razambe handani, inu initiative ya mdji, yapvo ze gharama zahayo ha djana, izo za mdji. Kana shino timize ndziya, sha uliho harumwa ze mitwalaa zafanyishiha. Nge unisao ukaya nge lazimu, mapesa rilo nayo apvaha ngariono ka ngadjoshinda rifanye nusu yahe ndziya, khaswatan uliho nde ndziya mbili ya hunu amba nde ilo ndziro, ramba pvo kayiri randise inu, na sino ndelea mbio ya utsaha mapesa, ridje rikomplete hazi, ridje itimu. Wakazi waho mdji wa Salimani hauvirilia harumwa wamanga wahao, wadjinika wadjibu za saya, ha madhumuni ya urekebesha ze ndziya zontsi zaho mdji wahao. Nde mana ikao ngwatsahao usaidizi waho wandru wontsi, hususwani nde madhwamana, ili warekebeshe wo mdji wahao. Rienshi ya mara ya saya, isauti ya Salima Amada. Ngarendeleao ne taarifa habari ha undjia harumwa nkade waho msomo. Baada ya mezi inu mdjio likoli, omsomo ngwendao ha namna ndjema, baishe harumwa baadhwi za likoli, ngapvo waparihanao wana taabu, wahusianao no mbeho ya mafundi harumwa ze likoli izo. Madhwamana waheze likoli na makungumanyo ya kinashioni, wadjusa ezitswa ili utsaha omsomo wende he namna ndjema ili ze natija zahe mitihani ya mwiso ya mwaha zidje zilaye ndjema. Watsasi habari wa ORTC wapveliya harumwa e lycée ya Kwambani ya Washili ili uhondrana na upvezo wa matso he zidjiriyo. Samira Abdulwahid ngutowo maelezo zaidi. Zinu mwenyeshiyo zinu zirende ha bumbwa ha mfano. Haina tasi, wanazioni nane madhwamana wahe likoli, wahudja watoswe ye biramu harumwa eshiwandza shinu, hele djimbo la twaifa. Kabla ya undjia mo klasini, si utosa le djimbo la twaifa. Haukaya, wanga kipanga o wanadamu ikao, tsi ndo ka wakena connaissance académique, sha wadjau wakena notion za civisme. Eka mndru nge mnashioni mwi, etso ka mndru hazi mwi, apvo eka mndru kadjanisa malezi ya discipline, rangu ho nashioni, apvo wakati adjo ka dhwamana ngapvadjo ka udziro. Djimbo la twaifa haina usiku, wa asubuhi si uliheza randzi ngeri ndja mo klasini. Zo shwabaha wadjau, wakaina swaha na hushelezezana, he namna ya udjibalia ho likoli, nano dahoni uhusu wo msomo. Risa riuwa le bac ya la mwando lahe premier trimestre, apvo ngasi harumwa fin de trimestre, apvo bila shaka, tsi hali pvanu ngaridjo ndjia harumwa ze composition, apvo iyo fursa ya saya ya wanazioni djitihadi ukaya weshelee ukaya wala ngwalindwao na résultat, ili idjo ka hasa ndrongoo na imbapvi ya djila mwe, idjo ka kadja ka usa ndrongoo na yazidi djitihadi, ili e trimestre idjo pvira ndro kangwa pvendze. Inge, hama nde namna yaonesa, ze djitihadi zafanyisha ne communauté, nani zo rifanya unga izo rishindao, usaidizi wahe commissariat, ngariombao riwaswili harumwa natija izidjo ukaza shukuria, na omba Mungu elikoli inu, neze likoli hama nda zinu, zienshi, haukaya ngazisaidiao emabavu yahao, na ngazivukishao wana harumwa taabu zindji ikao zo mkini hazi wahundre ikao ngo harumwa mabavu hule mweze mabavu yahao wazaliwa. Ndo mweshelezani ukana randisa msomo omwaha unu déjà risa rifanya mezi mili na mfumo wa kamili, apvo ribakisha na 3 semaines neze examen hudja. Apvo heni mndru nge responsable ne mbapvi yasoma, ukana pvanu maudu handjo konda nafanyiswa examen. Na pvo examen iyo kuno kodja uzisiwa ho pareni iho. Ntsiri ndja likoli ze ndrongo ngarizionao ukana ngazi évolué mbapvi, haukana madhwamana hatru wontsi waonao e djitihadi yahao hosoni mwatru, kwatsina ndrongo yokayao ngwareha ntsi yo basi sha ngwaono djitihadi yahao, hodo risaidia ze ndrongo pia, hama nda unu mwaha, hama nda lycée yao mwananyasi haronesa pvala, rikana souffrance ya fundi wa philosophie, ye djitihadi yahao, wadjuwa wafanya hata wende watsaha fundi, hadja ngurisaidio hata djihundra. Ye lycée ya Kwambani, ngayihundranao na misaanda yahe le bavu no mdji, hama ndo uwaha le djumba la pvili la dari, ho mtru yeza na ho muoni, misaanda yahe le bavu ne le shama laho mdji mlifu, laho wa Kwambani waenshio Europa, ACKE. Ye lycée inu ikingia kiasi ya wanazioni 250, wahanyisiha mabaki ya sita ya daraja za misomo. Na hata mpaka ndapvanu, wastamifu wandzani, ndo mada yakawashiye taarifa habari yahatru ye makati yanu makabla sumlahani kabisa, ndo mwesheleza ni baadhwi zaheze mada zakaza himisa. Hafla ya uhashirisha wakazi djumwa omwendeleyo wa mkontsi wa twaifa yendelea mfumbili ho Mitsamihuli mdjini. Yendelea harumwa mdji wa Nkurani ya Sima, ye sherehi ya dunia yahe midji ndze. Majadiliano yakaundjia harumwa mkade wahe sherehi ya dunia yaho mwano ne zitrendwa za pewu zikao djirisiziwe mdrumshe, yendelea harumwa mdji wa Kwambani ya Washili. Eza ribaki makati yanu hanyontsi wastamifu wandzani, ndo mbushiriyani mkamilishe barnamaji ndjema za kheri pvwadzima ne ORTC. Marahaba mendji. Information, documentaire, magazine, divertissement, direct.